Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, caux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzauh mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv Njoux Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, caux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Ganh Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu butv nziaamv tengx meih teix zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, caux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Yesu zoix daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv domh hec sic. Meih nyei lingh wuonh benx ziangh mingh tin-dorngh nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, caux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Oix zuqc buangh nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei leiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Longc Ziouv Yesu hingh jiex daaih nangh daaih nyei qaqv, gunv longc Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, caux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, se gorngv maaih Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nziaamv liouc cuotv daaih oc, mbuo mv haih duqv ninh nziaamv nzaaux mbuo, mv haih duqv ninh nziaamv mietc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc Yesu zoux nyei oc, ninh zoux nyei gong mbuo se haih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo haih yiem ninh nza'hmien cing-nzengc naaic weic Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo daaih. Mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh zoux nyei gong hnangv nor. Yie haaix zanc maux Ziouv zipv qaqv, yie haaix zanc tuix bouc Ziouv tengx, yie haaix zanc ndorpc Ziouv daiv ken, Ziouv dorh yie nitv fatv Ziouv Yesu. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh, yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv, tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev gengh kouv haic, taux nzauh nyei hnoi haaix dauh tengx, haaix dauh ndaam yie nyei kouv naanc, kungx maaih Ziouv Yesu tengx ndaam haic. Yie oix oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv, maiv dungx sueih yie yiem gorngv jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yie hiuv duqv ganh gengh maux haic, taux horpc zuqc daic nyei ziangh hoc. Tov Ziouv dorh yie nyei lingh wuonh taux tin-dorngh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv, maiv dungx sueih yie yiem dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Ging-Sou ninh gorngv taux ih hnoi nyei hoc-dauh, ninh gorngv biblical submission. Biblical submission naaic ei Ging-Sou mbuox oc. James fai Yaakopv Sou da'4 zaang da'7 yiemc. James chapter 4 verse 11. Biblical submission oc, ei Ging-Sou mbuox. James chapter 4 verse 7. Corc mbuo buatc nzengc Ging-Sou naaiv, yie doqc liuz mbuo mangc jienv liuz fai mbuo muangx jienv oc. Liuz corc mbuo mv maaih Ging-Sou deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic oc, maaih nor mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou. James chapter 4 verse 7. Submit therefore to God. Resist the devil, and he will flee from you. Yaakopv Sou da'4 zaang da'7 yiemc hnangv naaiv nor gorngv oc. Hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo mi'aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, bun mbuo hoqc taux gorngv mbuoqc norm hoc-dauh ih ndorm oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex njaaux yie mbuo ih ndorm. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo mouz laanh mienh mv daan gorngv koi nqoi yie mbuo m'zing daaih mangc, koi nqoi yie mbuo m'normh daaih muangx meih nyei waac, mv baac koi yie mbuo hnyouv daaih zipv meih nyei waac. Zaangc Diex, bun meih nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux yie mbuo hnyouv, nzopv taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo hnangv haaix nor mbuoqc meih, njaaux yie mbuo hnangv haaix nor laanh mbuoqc laanh. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo hnangv haaix nor mbuoqc dongh Ziouv oix yie mbuo mbuoqc nyei. Zaangc Diex, yiem yie mbuo ih gitv lungh ndiev, mv gunv mbuoqc mv joux waac gengh aqc nyei bun ziex dauh mienh, mv baac Zaangc Diex, meih nyei waac mv goiv yienc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, tov Ziouv Zaangc Diex hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, ninh mbuo maaih ziex nyungc. Corc ninh mbuo maaih kuonx hnyouv nyei, Zaangc Diex, ninh mbuo maaih nzauh nyei, tov Ziouv orn ninh mbuo hnyouv. Corc ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx nyei, bun ninh mbuo daaih lorz Ziouv weic zuqc Ziouv benx ninh mbuo lamh kaux dorngx. Corc ninh mbuo maaih haaix nyungc nzauh fai ni maaih baengc yiem ninh mbuo maengc, Ziouv meih zoux ndie-sai nyei ndie-sai tengx ninh mbuo zorc baengc. Zaangc Diex, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo haih daaih lorz Ziouv weic zuqc nyungc-nyungc yiem Ziouv maaih gaux maaih nzoih. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, tov Ziouv dorh yie gorngv meih nyei waac ih ndorm, bun yie mv pienx yaac mv pien meih nyei waac oc. Zaangc Diex, bun yie gorngv meih nyei waac daaih ei jienv meih nyei za'eix. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei oc, ninh mengh nyei heuc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, lengc jeiv sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh oc. Hipv^lu Sou 12 zaang da'9 yiemc, Yaakopv Sou da'4 zaang da'7 yiemc, Singx Nzung Sou 81 zaang 11 yiemc. Da'yietv naaic mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh mienh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc mbuoqc dongh Tin-Hungh bun maaih hatc maaz nyei mienh. Naaiv naaic zorqv dangh mbuo mangc longx daaih maaih biaa nyungc oc, maaih biaa nyungc dongh Tin-Hungh gorngv mv nyungc biaa nyungc mienh naaiv mbuo zuqc mbuoqc. Corc mbuo mangc Ging-Sou naaic, Lomaa Sou 13 zaang da'1 yiemc oc, 1 Bide Sou da'2 zaang 13 yiemc, Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc. Naaiv dangh camv nyei mbuo duqv mangc muonc nyei. Liuz da'faam nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh, lengc jeiv yiem jaa nyei jauv oc. E^fe^so Sou da'5 zaang 21 yiemc hnangv nor. Mbuoqc mv joux waac naaiv oc, ih gitv lungh ndiev naaic mbuo gorngv taux naaic mienh mv oix aqv. Mbuo gorngv taux mbuoqc nor, ih gitv lungh ndiev mienh naaic ninh mv oix, ninh mbuo yaac mv nyunc. Mbuo gorngv taux mbuoqc nor, mv baac Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh mouz laanh mienh oix zuqc mbuoqc, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc mbuoqc dongh Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc nyei mienh, dongh Tin-Hungh bun nyei hatc maaz. Liuz oix heuc mbuo gorngv oix zuqc laanh mbuoqc laanh. Naaiv naaic mv maaih dorngx zuqc cai nyei. Mbuoqc naaic longx haic oc, weic zuqc mv deix naaiv Tin-Hungh bun daaih goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, mbuo mbuoqc nyei jauv naaic hnangv nor. Janx-Gikc nyei waac naaic, mbuoqc mv joux waac naaiv zoux baeng nyei waac oc. Zinh ndaangc naaic ninh longc baeng nyei waac fiev cuotv daaih. Zoux baeng naaic meih ganh mingh ginv zoux baeng oc, mv zeiz mienh siou meih. Mv baac hnangv mbuo nyei deic-bung nor nyei, haaix dauh oix zoux baeng, ninh mbuo ganh ginv mingh, ninh mbuo faaux mbuox, ninh mbuo fiev mingh daaih, ninh mbuo zoux baeng. Sorng mingh zoux baeng nor, meih ginv mingh taux, meih ganh oix zuqc mbuoqc dongh ninh mbuo zoux gauh hlo meih wuov deix. Sorng meih da'yietv jiex dauh kopv mingh taux, da'yietv hnyangx maaih zuqc hoqc dongh mienh yiem gauh lauh deix deix, maaih zuqc mbuoqc deix, mbuoqc jienv faaux taux gu'nguaaic dorh zoux domh baeng-bieiv wuov dauh. Naaic hnangv nor nyei, naaic eix leiz hnangv nor mbuoqc naaic, mbuo dorh mbuo ganh mingh oc, yiem ganh dauh mienh nyei ga'ndiev oc, ninh mbuo hatc maaz ga'ndiev, mv zeiz gorngv aapv, mv baac mbuo ginv mbuoqc naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo mbuoqc dongh Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc nyei mienh, mbuo laanh mbuoqc laanh naaic mv maaih haaix dauh aapv. Mbuoqc naaic zuqc benx ginv oc. Naaiv naaic ganh nyungc haic. Mv zeiz hnangv baamh gen gorngv taux mbuoqc jauv oc. Ging-Sou nyei waac hnangv nor, weic naaiv gorngv ei Ging-Sou mbuoqc. Yaakopv naaic mengh mengh nyei gorngv oc, mbuoqc naaic benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih benx Tin-Hungh nyei mienh nyei. Naaiv ninh gorngv naaic hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo zuqc mbuoqc ninh oc. Mbuo baaux nyei nzung mbuo gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv oc, naaic mbuo mbuoqc ninh nyei fai? Mbuo muangx ninh nyei fai? Ninh zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai oc? Yesu ninh zoux nyungc zeiv oc, dongh ninh doz benx dauh baamh mienh ziangh hoc ninh mbuoqc Zaangc Diex oc. Ninh gorngv mv zeiz nyei za'eix, mv baac ei Ziouv za'eix. Mbuo jangx jienv ninh oix zuqc mingh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz wuov. Ninh tov oc, ninh dongh muonz ninh zungv daux gaux oc, hanc cuotv, ninh mbuo gorngv hanc cuotv nziaamv caux jienv cuotv daaih oc. Janx ninh mbuo gorngv taux gorngv, se gorngv meih maaih ziex nyungc kuonx gorngv meih hnyouv naaic, meih nyei hmien nyei dorngx ga'hlen nor maaih nziaamv jaan haih dangx cuotv daaih caux jienv hanc cuotv. Ninh gorngv mv baac mv zeiz nyei za'eix, meih nyei za'eix. Mbuoqc Tin-Hungh oc. Naaiv, se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh nor, gauh hungh hec mbuoqc, mbuoqc dongh Tin-Hungh oix mbuo mbuoqc nyei. Se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh nor, gauh hungh hec oix mbuo mbuoqc oc. Mv daan hnangv, se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, gauh hungh hec bun mbuo laanh mbuoqc laanh. Mbuo mangc diuh nyei, se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh naaic, hungh hec nyei bun mbuoqc. Mv gunv gorngv laanh mbuoqc laanh nyei i hmuangv jauv, fu'jueiv mbuoqc domh mienh fai oc. Se gorngv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh nor, aqc duqv bun ninh mbuo mbuoqc haaix nyungc mienh. Weic naaiv da'yietv nyungc yie gorngv taux gorngv submit to God, mbuoqc Tin-Hungh oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux naaic, mouz laanh mienh zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Mbuoqc Tin-Hungh naaic, Yaagorpc Sou da'4 zaang da'7 yiemc gorngv, hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gorngv sienx Yesu nyei mienh maaih eix leiz gorngv mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh, ginv zoux Tin-Hungh nyei mienh, ginv yiem Yesu nyei hatc maaz ga'ndiev, ginv sienx ninh, gaeqv en ninh nyei waac, ginv bun ninh zoux Ziouv. Weic naaiv mbuo mv haih sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh liuz mbuo mv ginv bun ninh, mbuo mv mbuoqc ninh nyei, naaiv naaic hnamv zaaic oc. Maaih camv nyei mbuo gorngv taux gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, Tin-Hungh zoux mbuo Ziouv, mbuo gengh muangx ninh waac fai mbuo mbuoqc ninh nyei fai? Hipv^lu Sou 12 zaang da'9 gorngv, mbuo nyei cien die mborqv njaaux mbuo, mbuo yaac mbuoqc ninh mbuo. Ninh gorngv leiz naaic, mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo nyei die mborqv njaaux mbuo naaic, mbuo mbuoqc ninh mbuo oc, weic zuqc mbuo mbuoqc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux mbuo die. Hnangv naaic mbuo nyei, mbuo yietc zei oix zuqc mbuoqc mbuo nyei tin-dorngh Diex ziouc duqv ziangh jienv. Se gorngv mbuo zoux mv benx nyei ziangh hoc, mbuo mv haiz mbuo nyei tin-dorngh Diex mborqv njaaux mbuo, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei fai? Ging-Sou naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh ziangh hoc naaic, mbuo horpc zuqc maaih Singx Lingh nuqv taux mbuo nyei hnyouv, maaih zuqc mborqv njaaux taux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor, baamh mienh nyei die mborqv njaaux mbuo, mbuo zungv mbuoqc. Yie gorngv taux naaiv, yie jangx taux yie mbuox nyei fu'jueiv, haaix dauh jangx taux Cong-Mengh Sou oc. Cong-Mengh Sou maaih yiemc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo zuqc mborqv njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Longc biaav fitv njaaux fu'jueiv naaic ninh mv daic, mv baac zorngv mbuo fitv njaaux ninh mbuo naaic, bun ninh mbuo haih njoux ninh mbuo mv ndortv deic nyuoqc nor. Naaiv mv zeiz gorngv meih qiex jiez daaih mborqv njaaux ninh mbuo, mv zeiz oc. Mbuo qiex jiez daaih mborqv ga'qiex fiu mv zeiz. Mv baac mbuo njaaux liuz ninh mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, ninh mbuo zoux dorngc mbuo mborqv ei jienv naaic. Mbuo hnangv nor zoux nor bun ninh mbuo haih biaux ndutv deic nyuoqc nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, ninh gorngv mbuo domh mienh mbuo mborqv njaaux mbuo fu'jueiv, mbuo fu'jueiv zungv mbuoqc mbuo. Hnangv naaic mbuo nyei Zaangc Diex mborqv njaaux mbuo, mbuo gauh fai yietc zei oix zuqc mbuoqc ninh. Singx Nzung Sou 81 zaang 11 yiemc ninh gorngv, maaih eix leiz gorngv naaic, se gorngv mbuo maiv mbuoqc fai maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo se maiv zeiz ninh nyei naamh nyouz nyei mienh. Ninh hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou 81 zaang 11 yiemc hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh naaic ninh mv mborqv njaaux mbuo, m'daaih hnangv mbuo nyei nor, mbuo buatc mienh fu'jueiv zoux nor, mv zeiz mbuo fu'jueiv nor, mbuo yaac mv mborqv njaaux ninh mbuo oc. Zeiz hnangv. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo mborqv njaaux, m'daaih hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz mienh, mbuo dorngc ninh, ninh mborqv njaaux mbuo. Se gorngv mbuo mv mbuoqc ninh, mv muangx ninh naaic, mbuo mv zeiz ninh nyei naamh nyouz. Yie gorngv ih gih lungh ndiev oc, mbuo piatv camv nyei gorngv taux naaiv deix jauv. Mbuo ginv sienx Yesu naaic bun cing dongh mbuo nyiemc Tin-Hungh norm ziangh hoc oc. Dongh mienh mingh mbuo biauv fai mbuo daaih naaiv buoqc zaangc dorngx fai mv gunv yie haaix ndau baac dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc, mv gunv 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx jiex daaih fai 40 hnyangx, 50 hnyangx jiex daaih oc. Dongh maaih norm ziangh hoc mbuo sienx Tin-Hungh oc, mienh dorh mbuo longc mbuo nzuih nyiemc, mbuo longc hnyouv sienx, mbuo gorngv cuotv daaih norm ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc naaic, dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic, mbuo nyei hnyouv mbuo gorngv oc, mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh. Mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv mbuoqc ninh nyei waac, mv mbuoqc ninh nyei hatc maaz, mv mbuoqc ninh heuc mbuo zoux nyei. Mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaiv hnangv nor. Mv zeiz gorngv meih dorh yie gorngv liuz mv deix waac meih oix zoux haaix nyungc daaih sueih bieqc meih zoux oc. Mbuo mienh camv nyei, mbuo piatv naaiv camv gorx. Weic naaiv setv mueiz mbuo zuqc zaah taux mbuo ganh oc. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc kauv ganh mangc gaax mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh fai mv sienx. Weic zuqc setv mueiz maaih camv mienh mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi, yie mv hiuv duqv meih mbuo. Naaiv jienv nyei mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mbuoqc naaic benx mbiuv gorngv mbuo sienx oc, ninh zoux mbuo nyei Ziouv nyei aqv. Mbuo mv haih sienx gorngv Tin-Hungh naaic zoux mbuo nyei Ziouv oc, liuz mv baac mbuo mv mbuoqc ninh nyei waac, mv mbuoqc ninh hatc maaz, mv mbuoqc ninh gorngv heuc mbuo zoux nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo ganh zaah mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mbuoqc mv mbuoqc naaic. Mbuoqc Tin-Hungh naaic, meih gorngv naaiv Tin-Hungh naaic dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic, mbuo mbuoqc Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei siang-ziouv oc. Jangx duqv hnangv mbuo nyei loz-ziouv dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, mienv zoux mbuo nyei ziouv oc. Mbuo daaih muangx mienv nyei jauv, muangx mienv nyei za'eix, yiem mbuo ngaengc taux Tin-Hungh nyei jauv oc, mv baac mbuo ei Saadaan. Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc ngaengc jienv mienv. Se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh naaic, mv daan gorngv maaih mbiuv gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh naaic meih mbuoqc Tin-Hungh, mv baac sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih eix leiz gorngv mbuo ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, dongh wuov mbuo loz-ziouv. Mbuo simv nqoi loz-ziouv, ngaengc jienv loz-ziouv. Yaagorpc Sou 4 zaang 7 yiemc naaic, ngaengc naaic maaih eix leiz gorngv souv jienv doix-dekc. Maaih eix leiz gorngv mbuo mv zeiz gorngv souv mbu'ndongx nyei mienh aqv. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic mbuo mv haih souv mbu'ndongx nyei. Mbuo mv zeiz gorngv yie zoux deix mienv nyei jauv, zoux deix Tin-Hungh nyei jauv duqv nyei, mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv yie loc gorngv taux mbuo haiz taux mbuo mingh mv gunv haaix norm dorngx baac, mbuo naaic benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai benx mienv nyei hnangv oc. Mbuo zaangc zienh wuov dauh Tin-Hungh fai mbuo zaangc zienh hnangv, mv maaih mbu'ndongx oc. Meih mv zaangc yietc nyungc, meih daaih zaangc zienh oc, weic zuqc naaic meih mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Meih mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, meih daaih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Liemh mv maaih neutral, mv maaih mbu'ndongx oc, meih zuqc zaangc nyungc nyei. Corc meih mv zaangc nyungc naaic, meih daaih zaangc dongh mv zaangc yietc nyungc nyungc. Naaic da'hnangv mbuo buatc zinh ndaangc wuov, mbuo buatc Baulo gorngv taux mv fingx mienh oc, ninh gorngv, Yie buatc mbuo, mbuo gorngv mbuo oix sienx zienh, maaih nyungc zienh mbuo mv hiuv duqv, mv nyungc zienh yie mbuo mv hiuv duqv nyungc zienh. Yaagorpc Sou gorngv mbuox mbuo hnangv nor, jienv nyei bun mbuo weic naaiv oc, zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo mv haih gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih zoux benx i maengx nyei, janx nyei waac gorngv oc. Mbuo mv haih zoux benx i maengx fai gorngv mbuo haih ei deix Tin-Hungh, ei deix mienv. Weic naaiv mbuo gengh zuqc zien hoqc Tin-Hungh waac oc, gengh zuqc hoqc longx nyei Tin-Hungh waac. Haaix nyungc mbuo zuqc zoux oix zuqc ziangh naaic Ging-Sou naaic ninh mengh nyei mbuox taux mbuo mi'aqv. Mbuo naaic mbuo mv zuqc cai taux gorngv mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux oc. Jienv yiem mbuo nyei maengc naaic Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mbuox mbuo nyei, nyungc-nyungc mbuo zuqc ginv, nyungc-nyungc mbuo zuqc zoux yiem mbuo maengc naaic Ging-Sou maaih gorngv jienv nyei. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc zaah Tin-Hungh mangc hnangv. Caux Tin-Hungh souv nyei mienh naaic oix zuqc doix-dekc taux zuiz, doix-dekc taux baamh gen nyei jauv, doix-dekc taux ziex nyungc zinh ndaangc oc, dongh ndoh zinh ndaangc nduov mbuo nyei jauv oc. Zinh ndaangc haaix nyungc ndoh mbuo, zuiz nyei jauv ndoh mbuo, mienv nyei jauv ndoh mbuo, mbuo zuqc simv nqoi deix oc, oix zuqc doix-dekc taux deix, oix zuqc ngaengc jienv deix jauv. Se gorngv oc mbuo mv caux Ziouv oc, mbuo mv caux Ziouv, mbuo daaih caux mienv. Da'hnangv jauv mbuo haiz taux daux gaux nor, zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo maaih i diuc jauv hnangv. Ninh mbuo mv caux Tin-Hungh nor, ninh mbuo daaih caux zienh hnangv. Ninh mbuo mv caux Tin-Hungh, ninh mbuo daaih zaangc zienh hnangv. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan oc. Hnangv nor, zorqv mbuo ngaengc jienv oc, ngaengc nzunc hnangv fai oc, zorqv mbuo ngaengc jienv, mbuo ngaengc jienv, ngaengc jienv oc, ninh ziouc biaux nqoi mbuo. Mbuo buatc Yesu nyei maengc oc, ninh zuqc seix ziangh hoc oc, ninh zuqc seix nyei ziangh hoc aqv, ninh ngaengc jienv, ninh gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou hnangv nor gorngv, buo nzunc liuz mienv nyei hungh ziouc biaux nqoi mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc taux oc, yiem mbuo nyei maengc nor, yie mv hiuv duqv zinh ndaangc yie faix yie mv maaih toi nongc. Ninh yie nongc nyungc toi nor heuc magnet nor, mbuo mienh nyei waac heuc hieh nyouh nor fai, hieh nyouh nor. Nyungc hieh nyouh naaiv maaih i maengx oc. Se gorngv mbuo zorqv an jienv ga'ndiev nor, zorqv zeiv an jienv, zorqv gu'nguaaic hieh an jienv gu'nguaaic nor, mbuo zorqv daaih sorqv jienv nor mbuo haih mingh nyei. Maaih maengx hieh nyouh naaic fongv ga'naaiv mingh oc. Maaih maengx hieh nyouh naaic sorqv ga'naaiv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc hnangv hieh nyouh nor, hnangv magnet nor. Mbuo zuqc daaih nitv fatv Tin-Hungh, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac zuqc ngaengc jienv mienv nyei jauv, ngaengc jienv orqv nyei jauv, ngaengc jienv waaic jauv. Naaic hnangv nor bun mbuo hnangv nor. Mbuo mv haih daaih nitv fatv Tin-Hungh yaac nitv jienv diuh nyungc nyei. Mbuo magnet naaic ninh mv haih sorqv jienv i nyungc daaih. Maaih nyungc zuqc sorqv jienv daaih, maaih nyungc mingh. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh naaic mv maaih dorngx cai oc, mengh gorx yiem naaiv Ging-Sou. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc submit to authority. Mbuoqc Tin-Hungh bun maaih hatc maaz nyei mienh. Mbuoqc oc, zoqc zoqc yiem naaiv Ging-Sou yie zaah mangc nor, zoqc zoqc maaih biaa nyungc mienh maaih hatc maaz, dongh Tin-Hungh bun nyei hatc maaz, dongh mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh zuqc mbuoqc biaa nyungc mienh oc, maaih biaa setv mienh. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc mbuoqc oc, oix zuqc mbuoqc hungh jaa. Oix zuqc mbuoqc hungh jaa oc. Tidatc Sou 3 zaang 1 yiemc gorngv, oix zuqc tengx sienx Yesu nyei mienh jangx jienv. Ninh mbuo oix zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv gunv. Oix zuqc ei jienv ninh mbuo nyei waac zoux yaac liuc leiz ziangx zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo piatv mingh oc, mbuo zoux nyungc-nyungc kuv sic. Nyungc-nyungc kuv sic dongh hungh jaa heuc mbuo zoux nyei oc, mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo. Kuv sic dongh ei Tin-Hungh gorngv buatc kuv sic oc. Lomaa Sou 13 zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, dauh dauh oix zuqc muangx hungh jaa, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc hungh lingc maiv zeiz Tin-Hungh liepc daaih. Ih zanc zoux jien maaih lingc nyei mienh se Tin-Hungh liepc daaih. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 13 yiemc hnangv naaiv gorngv, weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh mbuo nyei lingc gauh hlo jiex. Se gorngv hungh jaa nyei lingc fai leiz oc, mv dorngc Tin-Hungh wuov deix oc, dongh longx nyei sic wuov deix oc, mbuo mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mbuoqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc benx longx jiex nyei baeqc fingx. Mv baac se gorngv oc, Tin-Hungh, hungh jaa nyei lingc, hungh jaa nyei leiz dorngc Tin-Hungh oc, mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux da'yietv wuov nyungc mbuoqc. Naaic hnangv nor nyei. Se gorngv hungh jaa nyei lingc fai leiz dorngc Tin-Hungh, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh. Hnangv ninh mbuo, mbuo jangx duqv oc, zinh ndaangc hungh, ninh mbuo zoux jien nyei mienh, zoux hlo nyei mienh, gorngv mbuox gong-zoh mbuo, mbuo mv duqv zunh kuv fienx. Mbuo zunh kuv fienx oc, ninh mbuo mv bun zunh kuv fienx hatc jienv ninh mbuo oc. Mv baac Bide caux wuov guanh gong-zoh mienh dau ninh gorngv, yie mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, maiv zeiz muangx mienh. Gong-Zoh Sou da'hmz zaang 29 yiemc. Se gorngv hungh jaa gorngv heuc mbuo zoux duqv nyei oc, mv baac dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei. Yiem dieh norm deic-bung oc, ninh mbuo mv haih zunh kuv fienx. Hungh jaa gorngv mv bun ninh mbuo zunh kuv fienx, mv baac ninh mbuo zuqc zunh kuv fienx weic zuqc Tin-Hungh heuc ninh mbuo zunh kuv fienx. Naaic hnangv nor, haaix nyungc baac Tin-Hungh zoux da'yietv mbuo zuqc mbuoqc oc. Liuz njiec daaih mbuo zuqc mbuoqc dongh maaih hatc maaz dongh Tin-Hungh bun nyei da'yietv nyungc hatc maaz oc, hungh jaa. Se gorngv hungh jaa gorngv nyei naaic mv dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx hungh jaa hnangv heuc niouv cie oc. Hungh jaa heuc mbuo mv duqv niouv cie ciepv oc, liuz mbuo mv niouv cie siepv naaic hnangv nor. Hungh jaa heuc mbuo zuqc siou nzou oc, mbuo siou nzou naaic hnangv nor. Taux siou nzou ziangh hoc naaiv maaih deix mienh kouv nyei oc, ninh mbuo youx daaih mv oix zoux fai oc. Mv baac mbuo maaih gong zoux oc, mbuo zuqc siou nzou tengx naaic, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mbuo hnangv nor, weic zuqc Ging-Sou naaic mengh nyei, ninh gorngv zuqc siou nzou oc, bun wuov baamh gen hungh jaa naaic mangc gaax fangx oc. Maaih dauh mienh gorngv, yie mbuo zuqc tengx ninh mbuo siou nzou nyei fai? Ninh gorngv naaic nyaanh naaic haaix dauh nyei fangx? Naaic hungh nyei fangx, baamh gen nyei hungh nyei fangx, haaix dauh bun naaic? Hnyouv naaic Tin-Hungh bun dauh, bun hnyouv Tin-Hungh. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei oc, mbuo da'yietv oc, mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc mbuoqc diex maac. Mbuo zuqc mbuoqc diex maac. Ko^lo^si Sou da'faam zaang 20 yiemc, fu'jueiv aah, yiem maanc sic oix zuqc muangx fai mbuoqc, muangx caux mbuoqc daaih dongh wuov joux waac oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh lengc jeiv mbuo zuqc mbuoqc mbuo nyei diex maac, weic zuqc naaiv se zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Fai mbuoqc oc, mbuoqc naaic jienv haic bun mbuo mangc taux. Ging-Sou heuc mbuo gorngv mouz laanh mienh zoux fu'jueiv mienh mbuo zuqc mbuoqc mbuo nyei diex maac. Zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo zuqc mbuoqc diex maac. Hlo daaih benx domh mienh nyei ziangh hoc mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Naaic hnangv nor nyei, tongx nimc naaic maaih leiz gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux, bun maaih hieh soux. Mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv nyei nyungc-nyungc naaic meih ei oc, meih buatc caux oc. Camv nyei mbuo baamh mienh aah, mbuo zoux domh mienh mv gunv mbuo maaih hnyouv nyei, mbuo gorngv nyei maaih dorngc nyei, mbuo gorngv nyei deix mv zeiz oc. Mv baac ninh mbuo zoux zoqc ninh mbuo muangx. Naaic hnangv nor, tongx nimc naaic ninh mbuo muangx taux nyei, mv gunv ninh mbuo mv ginv ei jienv, mv baac ninh mbuo zuqc ginv daaih zoux horpc Tin-Hungh nyei. Mv daan gorngv mbuo zuqc mbuoqc diex maac hnangv, yiem mv kang naaiv mbuo yaac zuqc mbuoqc gox nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei, gox nyei mienh, mbuo zuqc mbuoqc gox nyei mienh. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc ninh gorngv, meih mbuo lunx wuov deix m'jangc dorn fih hnangv nyei, oix zuqc mbuoqc gox wuov deix gunv. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, laanh fu-sux laanh, weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix wuov deix. Yesu ganh zoux nyungc zeiv oc. Mbuo mangc taux mbuoqc naaic hnangv nor, dongh ninh duqv 12 hnyangx, mbuo jangx duqv nyei haah? Ninh duqv 12 hnyangx ziangh hoc ninh mbuo hnyangx hnyangx ninh mbuo jiex mingh wuov ndiev Ye^lu^saa^lem siex maengc zipv oc. 12 hnyangx ziangh hoc ninh caux jienv ninh maa mbuo mingh siex maengc zipv. Mingh liuz siex maengc zipv baac oc, liuz ninh caux jienv ninh mbuo muoz-doic nzuonx. Ninh maa mbuo laaic duqv gorngv ninh caux jienv ninh muoz-doic mbuo nzuonx mi'aqv. Mv baac liuz ninh mv zeiz nzuonx oc. Mv baac liuz ninh maa ninh nzuonx ndaangc, ninh maa mbuo laaic duqv ninh nzuonx ndaangc, ninh mv gaengh nzuonx. Mv baac liuz ninh maa mbuo nzuonx, nzuonx gorngv zuqc yietc hnoi oc, mv buatc ninh dorn oc. Liuz nyei dorn nyei haaix oc, zuqc nzuonx mingh lorz 12 hnyangx, mingh taux zaangc Tin-Hungh biauv, buatc Yesu zueiz jienv wuov caux wuov deix domh Faa^li^si, Saa^du^si mbuo gorngv waac oc. Liuz ninh gorngv, Aav, dorn aah, meih zuqc hnangv nor zoux aac? Nduov yie mbuo mingh jauv daux go daaih lorz mv buatc meih, zungv lorz gorngv zungv nzauh nzengc aqv. Ninh gorngv mbuox ninh maa, Meih mv hiuv duqv yie zuqc yiem nyei Die nyei biauv. Ninh hiuv duqv nyei oc. Ninh maa ziouc hiuv duqv gorngv ninh gorngv eix leiz naaiv, naaiv Zaangc Diex biauv, ninh zuqc zoux Zaangc Diex nyei gong, ninh doz benx dauh baamh mienh. Liuz mv baac Ging-Sou yiem Lugaa Sou da'nyeic zaang 51 yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Yesu ziouc gan jienv ninh mbuo nzuonx oc. Mv zuqc hnoi ninh maa dorh jienv ninh nzuonx, gan jienv ninh mbuo nzuonx Naa^saa^letv Mungv, yaac muangx nzengc diex maac nyei waac. Naaiv deix jauv-louc cuotv liuz, ninh nyei maa haaix zanc yaac jangx jienv. Maa^li^yaa mv haih la'kuqv oc, taux Yesu gorngv nyei waac. Yesu zueiz jienv caux mv deix mienh gorngv waac, doz benx dauh baamh mienh naaic ninh nyei gong naaic hnangv nor. Dieh dauh fu'jueiv cuotv daaih oc, hlo daaih ganh nyungc nyei, mv baac mv dauh dorn hlo daaih zuqc daic weic mienh nyei zuiz. Ninh yietc liuz jangx jienv naaic oc. Ninh hiuv duqv nyei, ninh jangx taux zinh ndaangc Tin-Hungh hnangv nor bun ninh maaih daaih. Jienv nyei bun mbuo mangc taux ninh muangx waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo muangx taux oc. Mv daaih gorngv mbuo zuqc mbuoqc oc, hungh jaa, mbuo zuqc mbuoqc diex maac. Diex maac naaic gox nyei mienh caux jienv oc. Zinh ndaangc mbuo hnangv yie gorngv nor, bun ninh mbuo gorngv nyei maaih hieh soux. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo gorngv naaic mbuo buatc caux oc, mv baac mbuo zuqc bun ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zoqc, mbuo zuqc muangx ninh mbuo, muangx ninh mbuo za'eix, muangx gaax ninh mbuo gorngv nyei hnangv nor. Liuz mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Sortv ninh mbuo gorngv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc muangx oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, lunx baan oc, mbuo nzengc jienv nyei hnangv nor. Mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung mbuo bieqc hnyouv dorngc camv nyei oc. Mbuo mv bieqc hnyouv taux naaic, nyungc-nyungc naaiv mbuo buatc oc, mbuo mbuoqc hungh jaa weic zuqc longx nyei bun mbuo. Mbuo mbuoqc oc, zorqv hungh jaa naaic longx nyei hungh jaa naaic, mbuo mbuoqc naaic benx longx nyei bun mbuo. Ging-Sou gorngv hungh jaa naaic maaih nzuqc ndaauv, zoux dorngc hungh jaa zuqc dingc mbuo zuiz, zoux longx naaic hungh jaa zuqc ceix ziex nyungc zingh nyeic bun mbuo. Longx nyei hungh jaa naaic hnangv nor, mv baac zorqv waaic nyei hungh jaa naaic ninh mbuo hoic mbuo zoux longx nyei sic. Mv daan hnangv domh mienh, longx nyei domh mienh naaic nyungc-nyungc oc, ninh mbuo zoux naaic mbuo mbuoqc ninh mbuo muangx mbuo naaic longx nyei bun taux mbuo oc. Mv maaih gorngv domh mienh zorqv zoux waaic domh mienh heuc mbuo zoux waaic naaic, zoqc nyei domh mienh hnangv nor. Mouz laanh domh mienh oix mbuo zoux longx nyei sic. Da'faam nyungc oc, oix zuqc mbuoqc, Ging-Sou gorngv oix zuqc mbuoqc jiu-baang bieiv fai zunh doz nyei mienh fai njaaux leiz mienh. Naaiv maaih deix mbuo gorngv daaih mbuo gorngv zoux haaix nyungc oc, zunh doz mienh naaic, hnangv mbuo nyei jiu-baang mbuo gorngv zunh doz mienh naaic ninh mbuo benx duqv Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Naaiv janx nyei waac, Yesu Giduc naaic zoux kuv nyei goux ba'gi yungh mienh oc. Zunh doz mienh naaic ninh mbuo zoux goux ba'gi yungh nyei mienh. Janx-Meigaa waac heuc pastor nor oc. Pastor naaic goux ba'gi yungh mienh, goux mbuo lingh wuonh nyei jauv oc. Naaiv naaic jienv nyei Ging-Sou, Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc hnangv gorngv, oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv yaac mbuoqc ninh mbuo gunv. Ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo, ninh zanc-zanc goux jienv meih mbuo fai goux jienv mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei gong mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc muangx ninh mbuo weic bun ninh mbuo njien-youh nyei zoux ninh mbuo nyei gong. Mv zeiz aeqv, ninh mbuo nzauh naaiv yaac maiv haih tengx haaix nyungc meih mbuo. Naaiv ninh mbuo gorngv taux yiem Hipv^lu Sou fiev taux gorngv mbuox ninh mbuo jiu-baang mbuo jangx jienv oc, mbuo zuqc muangx dorh dorh mbuo wuov deix, oix zuqc mbuoqc weic zuqc nyungc ninh mbuo zoux naaiv nyungc-nyungc ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo zuqc gorngv mengh oc. Yaagorpc Sou ninh gorngv, joux-joux waac yie gorngv daaih mbuox mbuo nor, maaih hnoi yie zuqc gorngv mengh mbuox taux Tin-Hungh. Weic naaiv yie gengh zuqc longx-longx nyei gorngv Tin-Hungh waac mbuox taux meih mbuo. Naaic hnangv nor nyei ninh gorngv eix leiz naaic, weic naaiv se gorngv mbuo zoux daaih nyauv taux oc, ninh yaac tengx duqv mbuo. Mbuo buatc oc, ih zanc camv nyei yiem naaiv naaiv mbuo nyei gong naaic hnoi-hnoi mbuo horpc zuqc daux gaux weic mbuo zunh doz mienh. Mbuo zuqc tengx ninh oc, weic zuqc hnyouv zaangv jienv ninh, tengx jienv ninh, weic zuqc mv daan hnangv oc, maaih ziex nyungc cang, maaih ziex nyungc ceix oc, waaic nyei jauv, orqv jauv buonv daaih ninh nyei mv bung oc. Liuz mbuo zuqc daux gaux weic jienv ninh. Yiem naaiv jienv nyei bun taux mbuo oc. Naaiv naaiv mv zeiz gorngv hnangv mbuo mienh waac gorngv weic zuqc longx nyei bun mbuo nyei. Yie gorngv taux janx jiu-baang oc, ninh mbuo zunh doz mienh mv gaengh mingh ziangh hoc ninh mbuo mv zieqv duqv naaic. Ninh mbuo zunh doz mingh liuz oc, lorz mv duqv daaih, ninh mbuo hiuv duqv naaic. Maaih ziex dauh haaix zanc ninh mbuo mv maaih zatv nzung nyei mienh, ninh mbuo jangx taux oc, zoux yie mbuo zunh doz janx biaux liuz mv maaih zatv nzung mienh. Ninh mbuo jangx taux naaic hnangv nor. Yie gorngv eix leiz naaic, se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac naaic, longx jiex oc. Liuz bun nyei hnyouv a'hneiv nyei oc, weic zuqc haaix nyungc oc, bun mbuo gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaic hnangv nor oc. M'daaih hnangv mbuo maaih fu'jueiv nor, mbuo jiu-baang mienh naaic, m'daaih hnangv dorh taux mbuo nyei ganh fu'jueiv nor lorqc. Mbuo nyei fu'jueiv haaix dauh muangx waac deix naaic, mbuo a'hneiv gorngv fungc aqv. Mv muangx waac deix naaic, mbuo a'hneiv gorngv njaaux, gorngv njaaux mbuox ninh mbuo nyei oc. Mv baac zorqv taux ninh mbuo gengh ginv muangx, mbuo mv haih haaix nor zoux ninh mbuo hlo daaih naaic. Mbuo ganh ninh mbuo ndaam-dorng ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc sic ninh mbuo hiuv duqv aqc nyei oc. Mv baac meih ninh mbuo hnangv nor mangc taux nyei, ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Mv baac zorqv meih muangx jienv hungh hec nyei bun meih fu'jueiv dorh naaic hnangv nor. Yie jangx zuqc ninh gorngv, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo gox jienv mingh oc, zorqv mbuo fu'jueiv hungh hec dorh deix naaic mbuo haih dorh mv gaux oc, zeiz hnangv. Mbuo zorqv mbuo haih dorh nzunc duqv nyei, mv baac aqc deix mbuo haih dorh gaux gorngv fungc aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mv haih la'kuqv taux naaic hnangv nor. Oix zuqc mbuoqc dongh jiu-baang dongh njaaux leiz mienh, mv gunv haaix dauh baac oc. Mv zeiz gorngv dorh mbuo jiu-baang yie haaix ndau baac. Weic naaiv mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo mv zuqc hnangv mienh nor mingh taux fin ndau, saeng ndau oc. Mbuo jiu-baang mv zuqc hnangv nor. Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh douc waac mienh hnangv, mbuo heuc mbuox duqv mi'aqv. Mbuo mbuoqc, mbuo tongx nimc naaic, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac oc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo gorngv yie hnangv nor haih mbuoqc caux hnangv nor ei dongh dorh yie mbuo nyei mienh oc, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv mv zeiz gorngv yie njaaux liuz Tin-Hungh waac hnangv nor liuz mbuo daaux nzuonx dorh zoux doix-dekc oc. Mv zeiz, mv baac mbuo ei jienv Tin-Hungh waac weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh hnangv nor nor mbuoqc dorh mbuo nyei mienh. Da'feix nyungc oc, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox lengc jeiv bun taux sieqv dorn oc. Lengc jeiv bun taux zoux auv nyei mienh. Mv zeiz gorngv sieqv dorn hnangv, zoux auv mienh. Ko^lo^si Sou 3 zaang 18 yiemc, zoux auv nyei mienh aah, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaiv zoux se puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh. Yiem E^fe^so Sou 5 zaang 21 yiemc taux 24 yiemc oc, yaac gorngv fih hnangv nyei, heuc auv mbuoqc ganh nyei nqox hnangv mbuoqc Yesu Giduc nor. Naaiv Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuoqc naaiv gengh longx gorx bun goux nyei. Se gorngv mbuo mbuoqc hungh jaa jien fouv, hungh jaa jien fouv longx nyei naaic ninh goux jienv mbuo. Se gorngv mbuo mbuoqc oc, mv daan hnangv, se gorngv mbuo mbuoqc jiu-baang dorh nyei, ninh goux jienv mbuo, mangc jienv mbuo lingh wuonh. Se gorngv mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox oc, mbuo nyei nqox goux jienv, se gorngv longx nyei nqox naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv take advantage, longx nyei nqox naaic maaih auv mbuoqc mbuo naaic gengh se mbuo hnamv naaic mv zaic nyei, mbuo horpc zuqc jaa hnamv jienv mingh hnangv. Mv maaih longx nyei nqox naaic buatc auv mbuoqc gorx liuz jaa take advantage, jaa zoux mv benx nyei sic nyei. Naaic mv zeiz horpc zuqc hnangv nor oc. Benx longx nyei nqox duqv sienx Tin-Hungh mienh nyei nqox naaic mv zeiz hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor ninh bun mbuo mangc taux naaic benx doix-dangc nyei aqv. Nqox naaic horpc zuqc hnamv Tin-Hungh oc, hnangv hnamv ganh nyei auv nor, siev jienv maengc. Wuov nzunc hnoi bun auv naaic hungh heic nyei mbuoqc hnangv nor oc. Naaic jienv bun mbuo mangc taux E^fe^so naaic hnangv nor, ninh gorngv taux heuc mbuo mbuoqc naaic hnangv nor. Liuz da'hmz nyungc oc, oix zuqc mbuoqc gong-ziouv. Biaa nyungc naaiv mbuo buatc taux Ko^lo^si Sou da'faam zaang 22 gorngv, Zoux nouh nyei mienh aah! Oix zuqc yiem maanc sic muangx meih mbuo baamh gen nyei ziouv. Maiv dungx kungx dorng ziouv yiem ziangh hoc zoux longx weic bun ninh mbuo a'hneiv. Oix zuqc hnyouv zingx nyei zoux weic zuqc meih mbuo taaih Tin-Hungh. Mbuo taaih gong-ziouv, mbuo zoux mbuo mbuoqc gong-ziouv naaic, mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv yie hnamv zaaic mbuo zoux nyei gong oc, mbuo ganh ginv zoux, mbuo a'hneiv nyei zoux, maaih haaix dauh zoux gong nyei mienh ngopv taux mbuo gong-ziouv oc. Zorqv meih mv a'hneiv mingh taux lorz dorngx a'hneiv dorngx zoux. Meih mv horpc zuqc zoux gong dongh meih mv a'hneiv dorngx oc, weic zuqc meih laengz jienv zinh ndaangc ninh mbuo laengz bun meih mbu'ziex mv gunv hnangv nor, meih a'hneiv zoux naaic meih hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc mbuoqc gong-ziouv. Mbuo mv zeiz gorngv guaix gorngv ngopv nqemh mv dauh mienh duqv ga'camv yie duqv haaix nyungc duqv nyungc. Sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor, mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh mv zeiz hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo zoux nouh fai zoux gong nyei mienh naaic, zinh ndaangc nouh caux ziouv oc, mv baac ih zanc mbuo zoux gong oc, employee, employer naaic hnangv nor. Sorng mbuo laengz zoux naaic hnangv nor. Yiem naaiv naaiv mbuo horpc zoux haaix nyungc mbuo zuqc buangv hnyouv nyei zoux. Mv zeiz gorngv mbuo zoux deix mv buangv hnyouv, mbuo ngopv naaiv ngopv wuov, gorngv naaiv guaix naaiv nqemh mv dauh mienh zoux duqv mbuoqc naaiv, yie zoux duqv mbuoqc naaiv. Mv zeiz hnangv nor. Ngopv mbuo gong-ziouv nqemh mv baengh fim fai hnangv nor, mbuo horpc zuqc daux gaux weic ninh. Yosepv zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux oc. Ninh zuqc ninh gorx mbuo maaic ninh, zuqc maaic daaih mingh tengx mienh zoux bou. Mv baac mv deix ziouv oc, mv deix longc ninh daaih zoux goux ninh ga'naaiv. Mv baac ninh ziepc zuoqv nyei zoux liuz, nqa'haav ninh mbuo bun ninh zoux bieiv goux ninh mbuo ga'naaiv. Zuqc dauh mienh nyei auv gorngv hoic ninh, aengx zuqc mingh wuonx loh yietc kang jiex yietc kang oc. Mv baac ninh ziepc zuoqv nyei zoux weic ninh ziouv. Mbuo mv haiz taux Ging-Sou gorngv ninh ngopv taux dauh mienh oc. Nqa'haav ninh zoux hungh oc, ninh zoux da'nyeic wuov dauh hungh. Mbuo haiz taux Ging-Sou ninh gorngv ninh zorqv dauh auv wuonx mingh fai oc, fai ninh zorqv dauh mienh nqox wuonx fai oc. Dauh nqox mv sienx ninh gorngv auv gorngv nyei waac, mv baac weic zuqc ninh zoux bou daaih ninh nqox oix zuqc zoux, mv zoux nor ninh ndortv hmien oc. Weic zuqc yiem ninh mbuo fingx naaic bou haih hnangv nor caa meih auv nor ninh mbuo daix mi'aqv. Mv baac weic zuqc ninh nqox hiuv duqv naaic mv zeiz nyei, ninh se zorqv mingh an loh. Mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo fingx naaic hnangv nor. Mv baac nqa'haav Yosepv duqv zoux hungh daaih oc, ninh hnangv nor zoux, ninh mv zeiz gorngv aengx mingh jauv win zoux naaic. Naaiv yie gorngv hnangv nor nyei, oix zuqc mbuoqc mbuo nyei gong-ziouv. Mv daaih gorngv oix zuqc mbuoqc mbuo ganh nqox zoux m'sieqv dorn mienh, oix zuqc mbuoqc jiu-baang nyei mienh, dorh jiu-baang mienh, oix zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv. Naaiv camv nyei oc, maaih ziex nyungc nyei. Nyei nor yiem mbuo maengc naaic mbuo hnangv nor nyei, mbuoqc naaiv longx gorx bun mbuo. Gorngv taux mv mbuoqc nyei mienh naaic, mbuo buatc faix nyei mienh mv baac ninh mv mbuoqc nyei mienh naaic, janx nyei waac heuc rebellion oc. Faix nyei mienh mv baac mv oix mbuoqc domh mienh. Hlo daaih mv oix mbuoqc hungh jaa jien fouv. Ninh mv mbuoqc domh mienh, ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oc. Mv mbuoqc Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo mv mbuoqc domh mienh. Weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo zungv mv mbuoqc. Domh mienh yungz ninh mbuo daaih, ninh mbuo fungc haih mbuoqc oc. Mv mbuoqc nor, ga'hlen nyei mienh caux gong nyei mienh ninh mbuo fungc mbuoqc. Hungh jaa jien fouv ninh mbuo zungv mbuoqc. Yietc dauh mv mbuoqc gorn naaic hnangv nor cuotv daaih mbuo buatc oc. Mv mbuoqc mienh zaih zanc nziouv zanc mbuo buatc oc, ninh mbuo yiem haaix oc. Mbuo maengc hnangv nyei, mbuoqc naaic goux jienv mbuo nyei naaic hnangv nor. Mbuoqc naaic longx bun mbuo oc. Mbuo hoqc duqv mbuoqc naaic hnangv nor, njaaux taux mbuo mbuoqc hnangv nor, mbuo ginv mbuoqc oc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor. Liuz da'faam nyungc oc, yie gorngv taux gorngv submit one to another, laanh mbuoqc laanh oc. Naaiv bun taux mbuo lengc jeiv laanh mbuoqc laanh weic Tin-Hungh oc. Lengc jeiv bun taux mbuo i hmuangv mienh, lengc jeiv mbuo bun taux domh mienh caux fu'jueiv, lengc jeiv mbuo caux mbuo jiu-baang doic. Haaix nyungc baac zorngv maaih ganh laanh mienh mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh weic taaih Tin-Hungh. E^fe^so Sou da'hmz zaang 21 yiemc gorngv, meih mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh weic zuqc meih mbuo laanh lomh nzoih taaih Giduc. Naaiv naaic gorngv taux jiez gorn oc, a'jang mbuo gorngv taux gorngv auv mbuoqc ganh nyei nqox nor. Naaiv naaic mbuoqc naaiv se gorngv mbuo mangc taux Ging-Sou naaiv hnangv nor, se gorngv auv caux nqox maaih haaix nyungc caangh laangh nor, i dauh maaih haaix nyungc caangh laangh, caangh laangh gorngv mv mengh baeqc, meih mbuoqc yie mbuoqc meih mv baac gorngv mv mengh baeqc oc, weic zuqc mbuo, meih oix mbuoqc yie, yie mbuoqc meih. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, se gorngv auv caux nqox mingh maaiz coux oc, nqox gorngv, yie hnamv haic meih oc, weic zuqc yie oix siev nyei maengc weic meih. Mv zungh coux naaiv mbuo bueix ziepc ziepc hnyangx, yie oix meih ginv. Auv ninh hnamv gorngv ninh nqox yaac mbuoqc ninh nqox, ninh gorngv, yie mbuoqc meih. Ging-Sou gorngv, yie hnamv haic meih, zeiz mbuo ziepc hnyangx, yie oix meih ginv oc. Gorngv maiv baeqc, i dauh meih mbuoqc yie mbuoqc meih oc, mv nzaeng qiang nor, zoux gorngv maiv haih fu zoux aqv, nqox oix zuqc ginv aqv, weic zuqc nqox zoux bieiv oc. Ninh gorngv hnangv nor, auv zuqc mbuoqc nqox hnangv nor. Corc mv maaih Ging-Sou gorngv nyei mengh naaic hnangv nor. Mv baac zorngv pou-tong nyei jauv naaic meih zuqc laanh mbuoqc laanh. Zoux fu'jueiv caux domh mienh nyei mienh yaac fih hnangv nyei, weic zuqc Baulo ninh njaaux jauv naaiv benx ginv mbuoqc, ginv dorh ganh mingh yiem ninh mbuo goux nyei jauv, ginv liuc leiz jauv. Cuotv liuz auv caux nqox mbuoqc Tin-Hungh naaic, auv mv haih mbuoqc, laanh mv haih mbuoqc laanh oc. Naaiv naaic hnangv nor. Meih mangc oc, auv caux auv naaic mv haih mbuoqc nqox, cuotv liuz ninh mbuoqc Tin-Hungh. Nqox naaic mv haih mbuoqc ninh mbuo auv, cuotv liuz ninh mbuoqc Tin-Hungh. Mv nyungc mienh naaiv mbuo mangc taux hnangv nor hiuv duqv nyei. Mv maaih haaix dauh haih gorngv mbuox yie gorngv, yie mbuoqc Tin-Hungh nyei, yie muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux nyei Ziouv liuz naaic ninh nqox fai ninh auv ninh mv mbuoqc oc. Se gorngv meih zoux nqox nyei mienh, meih gengh mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oc, Ging-Sou gorngv heuc meih hnamv meih auv, siev meih maengc hnangv Yesu Giduc siev weic jiu-baang. Hnangv nor maaih haaix nyungc oc, zeiz baav ninh zoux daaih mbuo yaac haih mbuoqc laanh mbuoqc laanh nyei. Sorng mbuo zoux sieqv dorn nyei fih hnangv nyei oc. Sorng mbuo mbuoqc Tin-Hungh hnangv dongh mbuo horpc zuqc mbuoqc nyei oc. Nor wuov nzunc hnoi mbuo hnangv mbuo mbuoqc mbuo nqox hnangv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor nor, zeiz nyei, hungh heic nyei. Mv gunv ninh puix duqv fai ziqc duqv fai, mbuo haih mbuoqc nyei. Dongh horpc maiv nyungc naaic, dongh mv dorngc Tin-Hungh maiv nyungc naaic, mbuo haih mbuoqc nyei. Sorng dorngc Tin-Hungh ninh mbuo heuc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh naaic, mbuo zoux mbuoqc Tin-Hungh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv maaih haaix dauh haih aapv duqv mbuo auv, aapv duqv mbuo nqox mbuoqc doic oc. Ih hmuangv maaih sic mienh gorngv, Ov, meih zuqc mbuoqc maah. Mbuo oix mbuoqc oc, oix ninh mbuo auv mbuoqc ninh mbuo nqox, oix ninh mbuo nqox mbuoqc ninh mbuo auv naaic, njaaux ninh mbuo taaih Tin-Hungh, njaaux ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv. Sorng mbuo maaih fu'jueiv mienh oc, mbuo njaaux ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv nor hnangv. Cuotv liuz ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv haih mbuoqc oc. Gorngv haeqv jauv, gorngv donv nyei jauv, gorngv gamh nziex jauv naaic, mv haih bun ninh mbuo zoux daaih lauh nyei wuov douc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, maiv maaih mienh haih aapv, maiv maaih mienh haih heuc, maiv maaih haaix dauh haih kuinx duqv haaix dauh haih mbuoqc haaix dauh. Kungx ninh mbuo ganh zuqc ginv mbuoqc hnangv. Naaiv naaic hnangv nor, yaac mbuoqc naaic benx ginv oc. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo ginv laanh mbuoqc laanh weic mbuo lomh nzoih taaih Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc mbuo mbuoqc wuov dauh mienh, zoux haaix nyungc mbuo mbuoqc mbuo auv, mbuo auv mbuoqc mbuo nqox, weic zuqc mbuo hnangv nor zoux naaiv mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo gamh nziex Tin-Hungh oc. Taaih wuov joux naaic gamh nziex nyei. Mbuo zoux naaiv weic zuqc mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Yiem sienx Yesu nyei mienh nyei biauv zong nor, weic mbuo taaih Tin-Hungh daaih nor, mbuo se daaih laanh mbuoqc laanh. Naaiv hnangv nor. Mv zeiz gorngv, Ov, yie mbuo fingx mv zeiz oc. Mv baac yie ginv mbuoqc nyei auv naaic, weic zuqc yie gamh nziex Tin-Hungh, yie taaih Tin-Hungh naaic hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac heuc yie hnangv nor zoux. Se gorngv hnangv naaiv ginv zoux nor, mbuo haih maaih horpc fim dongh eix yiem mbuo jaa oc. Maaih dongh Tin-Hungh ceix nyei jaa, maaih mv maaih zong jaax nyei. Se gorngv mbuo mv buatc naaiv hnangv nor, mbuo haiz taux zinh ndaangc gorngv gouv oc. Yietc nyungc saeng-kuv naaic maaih ziex norm m'nqorngv nor, mbuo buatc nyei oc. Deix baav ninh mbuo maaih mienh gorngv gouv daaih gorngv ninh mbuo buatc naang maaih i norm m'nqorngv fai buatc haaix nyungc maaih i norm m'nqorngv, mv maaih hnangv nor lorqc. Maaih deix m'nqorngv ziangh ga'naaiv naaic maaih nyei oc. Mv baac mv maaih haaix nyungc saeng-kuv maaih i norm m'nqorngv, weic zuqc maaih norm m'nqorngv ninh bung yietc bung, maaih norm m'nqorngv mingh yietc bung hnangv. Weic zuqc se gorngv maaih camv norm m'nqorngv ninh mbuo baeng jaax daic mi'aqv. Naang yaac maaih yietc norm m'nqorngv hnangv. Haaix nyungc ga'naaiv baac nangh nzung mbuo buatc maaih yietc norm m'nqorngv, haaix nyungc buatc maaih yietc norm m'nqorngv weic zuqc haaix nyungc oc? Oix zuqc maaih norm dorngx dorh jienv ninh mbuo mingh. Se gorngv naang naaic maaih i norm m'nqorngv nor, yietc dauh mingh yietc bung nor, ninh mbuo baeng jaax daic mi'aqv. Jaa yaac fih hnangv nyei oc. Zeiz lorqc, mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh mv baac oix zuqc maaih norm zoux m'nqorngv oc. Mbuo nyei nqox zuqc zoux bieiv, Tin-Hungh hnangv nor liepc daaih. M'daaih hnangv jiu-baang nor, Yesu Giduc zoux mbuo nyei bieiv dorh mbuo naaic hnangv nor nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, weic naaiv mbuo se daaih hoqc mbuoqc hoqc nyunc oc. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo hnangv nor mbuoqc naaic sung gorngv mbuo oc, nyauv nyei jauv zoqc nyei, yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo hmuangv doic. Fu'jueiv oc, mbuo laanh mbuoqc laanh zoux domh mienh mienh mv baac mbuo zuqc mbuoqc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zoux domh mienh mv duqv cuoqv mbuo nyei fu'jueiv nor. Yie yietc dauh gorngv zuqc cuoqv, haaix nyungc fu'jueiv mv oix jiex mbuo gorngv dongh naaic oc, naaic cuoqv oc. Ninh hnangv nor gorngv zoux domh mienh mienh mv duqv cuoqv mbuo nyei fu'jueiv oc, oix zuqc longc Tin-Hungh nyei waac njaaux taux ninh mbuo. Hnangv nor nzunc baav mbuo hiuv duqv mbuo fu'jueiv mv oix nor, ninh mbuo zoux nyei dorngc mbuo zorqv dongh ninh mbuo mv oix jiex nyei ga'naaiv oc. Naaic mbuo cuoqv ninh mbuo hnangv nor, cuotv liuz horpc mbuo horpc zuqc njaaux ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo laanh mbuoqc laanh, mv zeiz gorngv yie zoux domh mienh nor yie zoux hnangv nor zoux duqv nzengc, ninh mbuo noic mv duqv yie zoux hnangv nor zoux, mv zeiz lorqc. Naaic mv zeiz laanh mbuoqc laanh oc. Laanh mbuoqc laanh naaic mv daan gorngv i hmuangv hnangv, yiem hmuangv doic zeiz nyei oc. Domh mienh caux fu'jueiv hnangv nor, se gorngv mbuo buatc lorqc, domh mienh ninh mbuo hiuv duqv zieqv duqv fu'jueiv nyei jaax-zinh, ninh mbuo hnangv nor gorngv waac caux ninh mbuo nyei oc. Mbuo buatc ninh mbuo fu'jueiv dau yaac ganh nyungc deix nyei, buatc ninh mbuo zieqv duqv hnangv nor oc. Yesu Giduc naaic zoux kuv nyungc zeiv oc, gorngv taux bun mbuo nqox nyei mienh. Yesu ninh siev ninh maengc. Mbuo zoux nqox mienh mbuo zuqc zuotc daaih siev mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv auv hnangv nor mbuoqc Yesu Giduc, zoux, mbuo yaac zuqc fih hnangv nyei mbuoqc, mbuoqc mbuo nyei nqox hnangv nor. Yesu nor mbuo hec mbuoqc oc, weic zuqc Yesu naaic dunh yunh. Ninh njoux mbuo oc. Mbuo nyei nqox naaic mv hnangv nor oc. Mv gunv hnangv nor mv baac mv hungh hec bun mbuo mv baac weic zuqc mbuo taaih Tin-Hungh, weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh waac, dongh mbuo mangc gaax haaix nyungc longx nyei, mbuo mangc taux longx nyei sic daaih bun mbuo haih mbuoqc, bun mbuo haih hnamv, bun mbuo haih taaih, bun mbuo haih hneiv nyei. Mv dungx kungx mangc taux mv benx nyei sic gorngv taux nyei. Hnangv yie gorngv lorqc, 10 nyungc naaic longx nyei mv baac mbuo mangc mv taux buatc oc. Yietc nyungc mv benx mbuo kungx jangx taux wuov naaic. Mbuo corc mbuo haih guangc dongh mv benx nyei, mbuo haih nzamc zoux longx nyei nor, nzamc zoux longx douc nor, ninh mbuo yaac oix hneiv zoux longx nyei sic aqv. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Mbuo kungx mbuoqc Yesu nyei auv oc, haih ginv mbuoqc ganh nyei nqox. Kungx mbuoqc Yesu nyei nqox oc, haih ginv mbuoqc ganh nyei auv, haih ginv mbuoqc hmuangv doic mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor nyei. Jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuoqc hnangv nor. Tin-Hungh ninh zeix daaih naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv mv maaih yietv maaih nyeic, maaih yietv maaih nyeic yiem jaa yiem hmuangv doic bun mbuo haih nor jiu tong. Naaiv jienv nyei oc, yietc biauv mienh naaic haih maaih horpc fim dongh eix naaic weic zuqc ninh ginv muangx jienv Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Baulo naaic yiem E^fe^so jiu-baang naaic ninh zuqc fiev daaih ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh fiev daaih bun deix jiu-baang ninh gorngv heuc ninh mbuo mv dungx hnangv oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh fiev gorngv heuc auv oc, laanh mbuoqc laanh naaiv, ninh gorngv laanh mbuoqc laanh. Mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh liuz ninh gorngv auv mbuo zuqc mbuoqc mbuo nqox oc, hnangv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, nqox mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv oc, hnangv mbuo hnamv Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc ninh la'fiev bun norm fingx mienh oc. E^fe^so jiu-baang yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, yiem wuov ninh mbuo ga'hlen mienh dongh mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo zoux waaic camv. Zoux waaic camv gorqv yiem wuov gitv lungh ndiev mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo mv zoux longx yietc aax bun ninh mbuo auv. Ninh mbuo auv naaic hnangv ninh mbuo maaiz maaic ninh ga'naaiv nor hnangv. Auv naaic mv maaih, ninh mbuo yaac auv ninh mbuo ginv mbuoqc ninh mbuo nqox. Auv naaic ninh mbuo diev jienv yiem hnangv nyei. Ninh mbuo zuqc yie maaiz daaih fai zuqc yie gorngv daaih fai hnangv nor, liuz yie mv oix hnangv nor, mv baac yie mv zeiz gorngv yie ginv mbuoqc ninh, ginv hnamv ninh, mv baac yie goiv diev jienv yiem hnangv. Baulo gorngv mv zeiz oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih hnangv nor, mv haih hnangv mbuo yiem ga'hlen nyei mienh mv deix oc. Baulo gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic mienh aah, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo zoux nqox mienh mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv oc. Mv zeiz gorngv hnangv ga'hlen wuov deix mienh nor, mbuo mv hnamv mbuo nyei auv oc, goiv dorh ninh mbuo longc jienv hnangv. Hnangv ninh mbuo yiem wuov E^fe^so Zingh nyei ga'hlen nyei mienh hnangv, yaac fih hnangv oc, zoux mbuo auv mbuo mv mbuoqc mbuo nqox, mbuo goiv diev jienv yiem hnangv, mv zeiz hnangv nor, mbuo zuqc ginv mbuoqc mbuo nqox. Mbuo zuqc mangc Yesu zoux nyungc zeiv oc, hmuangv doic naaic zuqc ziangh hnangv nor, se daaih ei jienv Tin-Hungh nyei mouz deic. Ninh se dorh Yesu Giduc daaih zoux nyungc zeiv oc bun mbuo. Fih hnangv nyei, yie gitv lungh ndiev fih hnangv nyei, mv dungx mangc ga'hlen nyei mienh, mv dungx mangc laangz zong nyei mienh, mv dungx mangc deic-bung nyei mienh daaih zoux mbuo nyungc zeiv gorngv taux jaa nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc mangc taux Tin-Hungh, laanh mbuoqc laanh, laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh, dongh mv nyungc oc. Zoux nqox mienh mbuo gorngv mbuo taux mbuo mbuoqc mbuo auv naaic, maaih deix mienh gorngv hnangv nor zoux ninh duqv caaix mv zeiz lorqc. Zorqv mbuo gengh hnamv mbuo nyei auv nyei, mbuo mbuoqc naaic, ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux bun taux mbuo naaic. Mbuoqc naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo maaih hieh soux, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic jienv bun mbuo nyei. A'hmuangx yie mangc longc nangx nor, ninh gorngv, mv dauh nqox ninh gorngv, yie zoux haaix nyungc mv hiuv. Yie naaic benx gorngv nyungc-nyungc maaih nzengc oc, nyungc-nyungc maaih nzengc. Nyei auv nyei lungh ndiev haaix nyungc nongc maaih nzengc. Ninh nyei biauv naaic hnangv castle nor, hnangv domh hungh yiem nyei dorngx nor. Mv baac ninh auv gorngv diev mv duqv, zuqc biaux mingh ninh auv ganh yiem. Ninh gorngv zoux haaix nyungc yie diev mv duqv, ninh gorngv. Ninh gorngv zoux haaix nyungc oc? Ninh auv gorngv mbuox ninh nqa'haav setv mueiz, ninh gorngv, yie mv qiemx zuqc nongc nyungc-nyungc oc. Yie qiemx zuqc nongc meih nyei ziangh hoc. Yie qiemx zuqc nongc meih hnamv. Ninh zoux saeng-eix oc, caux ninh auv zueiz jienv gorngv waac biaa buon mv maaih oc, zueiz jienv hnangv bling bling zorqv phone daaih gorngv jienv waac. Ninh auv gorngv, mv dungx gorngv naaic maah, caux yie nyanc donx hnaangx maah. Yaac gorngv waac zuqc dangh zuqc dangh zuqc dangh. Ninh gorngv jienv zoux dien caux ninh auv gorngv jienv waac, ninh gorngv zuqc dangh zuqc dangh, mienh heuc yie. Ninh auv nyei ziangh hoc yaac aqv jienv bun ninh zuov taux ninh zieqv duqv oc. Taux nqa'haav ninh gorngv mbuox ninh auv, ninh gorngv, ninh nzuonx daaih caux ninh auv gorngv waac, ninh gorngv, o, ih hnoi yie mv dorh nyei cell phone daaih. Ninh auv a'hneiv gorngv njiec njiec nyei gorngv, o, yie nyei ziangh hoc jienv bun meih. Ninh gorngv, yie gorngv mbuox meih gorngv yie tov zuiz. Ninh auv gengh a'hneiv gorngv, ninh gorngv, o, meih zieqv duqv. Gengh mbuoqc horngh nyei oc. Ninh zoux nyei jauv naaic hnangv nyei, mv zeiz gorngv zoux bun ninh auv duqv daamv gorngv, o, seix gaax maah, mv zeiz. Ninh auv zieqv duqv ninh nqox yienc tiuv. Ninh mbuo a'hneiv gorngv, ninh gorngv, mbuo naaic mouz laanh mienh, ninh cuotv mueiz ninh auv gorngv oc, mbuo naaic zinh ndaangc hiuv duqv hnamv doic yietc nzunc naaic mv gaux, zuqc hiuv duqv hnamv jienv mingh wuov douc. Ninh ziouc hnangv nor gorngv oc. Mbuo mangc sin zoux nyungc zeiv hiuv duqv lorqc. Mbuo mbuoqc nyei jauv naaic, mbuo mangc oc, sin longx nyei sin naaic muangx mbuo nyei m'nqorngv oc, zeiz hnangv. Mbuo m'nqorngv-famv heuc mbuo buoz zoux, mbuo buatc nyei buoz dongz jienv naaic, m'nqorngv-famv heuc zoux. Mv baac zorngv sin naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv sin waaic fai hnangv nor nor, mbuo nyei m'nqorngv-famv heuc zoux ninh mv zoux. Naaic mbuo gorngv buoz zaux fai hnangv nor, ninh waaic hnangv nor. Naaiv naaic laanh mbuoqc laanh fai oc, gorngv laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh, laanh zoux ei jienv m'nqorngv fai Yesu Giduc zoux mbuo m'nqorngv jiu-baang fai gorngv hnangv nor naaiv, benx hnangv nor nyei. Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv oc, mbuo funx gorngv mbuo benx ninh nyei sin. Corc longx nyei sin naaic muangx jienv ninh m'nqorngv zoux. Corc mbuo longx nyei jiu-baang mienh naaic, mbuo muangx jienv Yesu nyei waac zoux oc. Mv baac dongh mv longx nyei buoz, dongh buoz mbai fai buoz waaic nyei oc, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv daan gorngv yiem m'nqorngv, yiem Yesu zoux mbuo m'nqorngv, yiem jaa yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maaih wangc siangx nyei jaa nor, mbuo nyei auv hungh hec gorx mbuoqc mbuo nyei nqox oc, mbuo nyei nqox hungh hec gorx hnamv auv. Mv baac mv wangc siangx oc, mv mbuoqc, weic zuqc mbuo gorngv nyei ninh mv siouc, ninh mv mbuoqc, mv maaih hieh soux mi'aqv. Se gorngv nqox hnangv Yesu nor, hnangv Giduc nor hnamv auv, auv aac horpc zuqc hnangv ninh mbuo hnamv Yesu Giduc nor mbuoqc ninh mbuo ganh nqox. Naaiv jienv nyei bun mbuo. Naaiv mbuoqc naaiv zuqc mbuoqc eix Ging-Sou da'yietv oc. Se gorngv nqox gorngv daaih doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor nyei, mv zeiz horpc zuqc gorngv daaih haaix nyungc baac zuqc mbuoqc nzengc, mv zeiz. Mv baac zorngv horpc Tin-Hungh wuov deix zuqc mbuoqc. Mv gunv nqox, mv gunv duqv bung, hungh jaa, jien fouv, mv gunv haaix nyungc baac oc, Horpc Tin-Hungh deix mbuo mbuoqc oc. Mv horpc deix mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Zoux weic naaiv mbuo mangc jienv oc, Ging-Sou nyei mengh nyei gorngv taux ih hnoi mbuo hoqc taux buo nyungc. Ging-Sou gorngv mengh gorngv sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo buatc mengh nyei oc, Hipv^lu Sou 12 zaang da'juov yiemc, Yaagorpc Sou da'feix zaang da'cietv yiemc, Singx Nzung Sou 81 zaang 11 yiemc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, naaic mv maaih dorngx cai oc. Mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac zuqc mbuoqc Tin-Hungh bun maaih hatc maaz nyei mienh. Maaih biaa nyungc oc, yiem naaiv naaic Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo camv gauh lorqc, mv baac yie buatc biaa nyungc naaic mengh gorngv mbuo zuqc mbuoqc. Biaa nyungc oc, hatc maaz dorh Tin-Hungh bun mienh daaih liuz mbuo zuqc mbuoqc. Liuz nqa'haav laai nyei oc, mbuo laanh oix zuqc mbuoqc laanh. Mbuoqc naaic za'gengh jienv haic bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo buatc taux zuotc Ging-Sou nyei nyungc hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh bun hatc maaz mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuoqc hungh jaa oc, jien fouv, mbuo mbuoqc mbuo nyei diex maac. Mbuo mbuoqc mbuo nyei diex maac oc, mbuo mbuoqc jiu-baang bieiv zeiv oc, dongh zunh doz mienh, mbuo mbuoqc nqox nyei mienh, mbuo mbuoqc dongh zoux gong-ziouv nyei mienh. Mv daan hnangv mbuo zuqc mbuoqc nyei, weic zuqc Tin-Hungh bun daaih goux jienv mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Naaiv bun mbuo zorngv mbuo nzuonx mingh yiem yiemc Ging-Sou yie gorngv jienv mbuox mbuo yie haiz nyei oc, mbuo ganh nzuonx mingh doqc mengh nyei, doqc cing nyei, bun mbuo hnangv Berean nyei jiu-baang nor, mbuo jorm hnyouv nyei hoqc Tin-Hungh waac. Liuz hoqc liuz Tin-Hungh waac, mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo gengh jorm hnyouv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo caux mbuo gong-ziouv mbuo gong horpc oc. Mbuo yaac a'hneiv gorngv mingh zoux gong weic zuqc hnangv nor, mbuo oix zoux daaih bun ninh duqv longx. Mv zeiz gorngv maaih deix mienh tengx gong-ziouv zoux gong mv baac mbuo mingh zoux ndongc naaiv kouv tengx zornc daaih bun ninh mbuo butv zoih hnangv, bun mbuo duqv wuov zoqc, ninh mbuo duqv ninh wuov camv. Mv zieqv duqv Tin-Hungh njaaux nyei waac gorngv taux gorngv mbuo zuqc mbuoqc taux ninh mbuo oc. Maaih leiz gorngv ninh mbuo gorngv hieh soux, se gorngv meih mv buangv hnyouv zoux naaic, meih zuqc mingh dieh norm dorngx zoux oc. Mv baac meih mingh naaic zoux, meih zuqc buangv hnyouv zoux, weic zuqc meih benx zingh ginx yiem norm dorngx oc. Meih hnamv gaax, sui jiex dauh mienh yiem mbuo zoux gong dorngx naaic sienx Yesu mienh, maaih haaix dauh sienx Yesu oc? Ngopv camv jiex dauh yiem mbuo gong dorngx naaic, dongh naaic fai gorngv waac-huv fai zoux haaix nyungc waaic jiex dorngx yiem mbuo gong dorngx naaic, maaih haaix dauh sienx oc? Tin-Hungh naaic bun mbuo mingh norm dorngx weic zuqc bun mbuo mbuoqc gong-ziouv, bun mbuo zoux dang zoux njang yiem norm dorngx. Naaic mv zeiz za'bouc duqv gong zoux nyei. Maaih deix mbuo hiuv duqv mbuo mv haih bienv duqv, mv haih puix duqv duqv nyungc gong oc. Maaih duqv nyungc gong Tin-Hungh bun mbuo daaih, mbuo gengh zuqc zoux dang zoux njang yiem norm dorngx. Naaic hnangv nor nyei. Maaih deix mienh yiem mbuo hmuangv doic, mbuo maiv mienh, mbuo mv gaengh maaih deix mv gaengh sienx Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv benx norm mienh oc, bun mbuo duqv zoux mv buonc mienh nyei nyaam, bun mbuo duqv mv buonc mienh nyei laangh, weic zuqc bun mbuo zoux dang yiem mv buonc mienh. Weic naaiv mbuo hoqc taux tongx nimc diex maac oc, bun mbuo hiuv taux mbuo cing-jaa fai oc, mbuo nyei diex maac fai mbuo maaih diev maaih buoc fai mbuo ong, mbuo mv gunv mbuo hnangv heuc fai oc. Mbuo bieqc taux naaic bun mbuo haih zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh nyei hnangv haaix nor. Naaiv hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux yiem mbuo nyei deic-bung aqv baac, yiem haaix norm dorngx aqv baac, jien fouv mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic horpc zuqc hnangv nor oc, benx dang benx njang bun mbuo mangc taux. Haaix nyungc haaix laanh oc, haaix nyungc mbuo mienh mbuoqc naaic, haaix nyungc mbuoqc naaic dongh mv dorngc Tin-Hungh nyei. Haaix nyungc dorngc Tin-Hungh naaic, mv gunv gorngv mienh heuc mbuo mbuoqc, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor nyei, haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv hungh jaa jien fouv fai ni, mv gunv gorngv mbuo nyei diex maac fai ni, mv gunv jiu-baang bieiv fai ni, mv gunv zoux nqox mienh fai ni, mv gunv zoux ziouv fai ni oc. Yie mbuo dauh Janx-Gux doic ninh hiuv duqv ninh oc, ninh gorngv mv hnyangx ninh dorng duqv 50 hnyangx, ninh nqox mv sienx Tin-Hungh oc. Mv baac ninh nqox mv heuc ninh zoux haaix nyungc dorngc. Liuz weic zuqc Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh ei jienv ninh longc jienv ninh nqox oc hnangv nor. Mv baac se gorngv ninh nqox heuc ninh zoux haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh, ninh gorngv mbuox ninh nqox, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, yie hnamv meih nyei oc, mv baac naaiv dorngc Tin-Hungh waac. Ninh hnangv nor gorngv liuz mv zoux ei jienv naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv ninh mv mbuoqc oc, mv baac ninh zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. M'dangv mbuo zoux fu'jueiv nor nyei, se gorngv mbuo domh mienh heuc mbuo zoux waaic sic oc, maaih mienh nyei oc, maaih deix mienh gorngv, O, tov meih dorh nyei, dorh yie mingh ndiev ndouv zinh maah! Hnangv nor nor, mv gunv meih die hnangv nor gorngv baac, Ging-Sou ninh gorngv meih zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Zoux zuiz jauv, zoux waaic jauv meih mv horpc zuqc muangx oc. Meih gorngv, Yie hnamv meih nyei, meih zoux naaic waaic, zoux naaic dorngc Tin-Hungh, hoic meih ganh nyei maengc. Meih mv duqv mingh naaic zoux oc. Mv baac meih gorngv liuz meih mv muangx, meih zoux nyei die gorngv liuz meih mv muangx, zoux nyei maa gorngv liuz meih mv muangx, mv baac yie mv haih tengx meih, weic zuqc yie zuqc muangx Tin-Hungh waac. Naaic mv zeiz dorngc Tin-Hungh oc, naaic zuqc nyei jauv. So mbuo zuqc mbuoqc naaic, mbuoqc duqv zuqc oc, mbuoqc duqv horpc nyei jauv naaic hnangv nor. Haaix nyungc dongh dorngc Tin-Hungh mbuo zuqc mbuoqc, mv gunv diex maac, mv gunv mbuo nyei nqox fai mv gunv gong-ziouv fai gong-ziouv gorngv, Aa, meih tengx yie gorngv-baeqc deix maah! Mbuo mv zeiz hnangv nor zoux lorqc, mbuo fiev jienv sou gorngv-baeqc, mbuo mv haih hnangv nor oc. Liuz wuov nzunc hnoi naaic mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Jienv nyei bun mbuo hnangv nor, heuc mbuo zoux douz dorngc nor, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh. Hnangv Gong-Zoh Sou da'hmz zaang 29 yiemc nor, Yie mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, mv zeiz muangx meih mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Liuz yiem dorng jaa oc, mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh oc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Zorqv jaa naaic mv maaih mbuoqc nyei jauv nor aqc nyei bun mbuo. Mv maaih mbuoqc jauv naaic hnangv yietc diuh naang maaih i norm nqorngv nyei, wuov dauh baeng mingh bung, dauh baeng mingh bung, zoux douc nor naang naaic ninh dangx aqv oc. Naaic hnangv nor. Naaiv jaa jauv naaic mbuo zuqc laanh taaih laanh, laanh mbuoqc laanh weic mbuo taaih Tin-Hungh. Mv gamh nziex Tin-Hungh nyei jaa naaic ninh mv haih mbuoqc doic lorqc. Naaiv mbuo mangc taux oc, zorqv mienh daaih taux gorngv yie mbuo qiemx zuqc tengx oc, maaih naaic gaax mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai? Tin-Hungh nyei waac ninh mbuo zungv gamh nziex naaic, mv maaih haaix dauh gorngv duqv njaaux taux ninh mbuo oc. Naaiv hnangv nor nyei. Mienh naaic zorqv ninh mbuo oix zorc ninh mbuo maengc, oix zorc ninh mbuo jaa naaic, ninh mbuo zuqc jiez gorn gamh nziex Tin-Hungh nyei waac, jiez gorn mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Liuz nor mienh dorh Tin-Hungh waac daaih njaaux taux ninh mbuo hnangv nor zoux ei jienv Tin-Hungh waac, liuz ninh mbuo jaa duqv yienc. Zorqv mienh nyei jaa naaic ninh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mv mbuoqc Tin-Hungh waac naaic, mv maaih haaix dauh njaaux duqv taux ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo zoux i ziex hnoi nduov duqv nyei, mv baac i ziex hnoi aengx nzuonx loz mi'aqv hnangv nor. Mbuo zuqc ei Ziouv ceix mbuo nyei jaa oc, ei Ziouv ceix mbuo nyei hnamv, ei Ziouv mbuo laanh mbuoqc laanh, ei Ziouv mv daan hnangv, ei Ziouv buatc taux mbuo nyei jaa jaax-zinh. Wuov nzunc hnoi mbuo se daaih mbuo nyei jaa se daaih maaih baengh orn, maaih orn-lorqc dongh Tin-Hungh oix bun mbuo nyei. Naaiv jienv nyei, mbuo zuotc Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo hnangv nor zoux oc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic ninh nyei leiz heuc mbuo laanh mbuoqc laanh, laanh mbuo mbuoqc Tin-Hungh mbuoqc ziex nyungc naaic. Mv baac mbuo buatc taux naaiv jienv nyei mbuo buatc taux bun mbuo oix maaih nyungc-nyungc duqv longx oc. Heuc mbuo mbuoqc Tin-Hungh weic mbuo duqv longx, weic maaih mbiuv gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Corc mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh weic zuqc mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei dorngx naaic longx haic. Mbuo mv corc mbuo mv mbuoqc ninh, ninh mv zoux mbuo Ziouv naaic, ninh hnangv naaiv zoux, mbuo hnangv naaiv sienx ninh. Mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh, yie hnangv nor sienx Yesu, se gorngv Yesu mv zeiz zoux nyei Ziouv, yie mv mbuoqc ninh. Mv hnangv nor mbuo gorngv mbuoqc taux dongh goux mbuo nyei mienh oc. Mv gunv hungh jaa jien fouv fai, mv gunv diex maac dongh yungz mbuo daaih fai, mv gunv dongh goux mbuo dorh mbuo nyei jiu-baang mienh fai, mv gunv gorngv mbuo nyei i hmuangv mbuo nyei nqox fai, mv gunv gorngv mbuo nyei gong-ziouv dongh bun gong mbuo zoux nyei fai, dongh deix mbuo zungv haih mbuoqc naaic. Mbuo mangc taux mv mbuoqc nyei mienh nyei maengc naaic, corc ninh mv mbuoqc nyei mienh naaic kouv nyei yiem ninh mbuo maengc oc. Nzunc nzunc mbuo buatc taux haaix dauh mienh dongh normh hoz mbuo mienh waac gorngv oc, mv kangv mbuoqc, ndongc haaix gox, mv gunv meih zoux gong ndongc haaix hlang ndongc haaix hlo baac maaih nyungc mbuo zuqc mbuoqc nyei. Mbuo mouz laanh mienh zuqc mbuoqc Tin-Hungh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei. Naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux. Liuz tov Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih qaqv hnangv nor mbuoqc, bun mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuoqc taux Tin-Hungh oix mbuo mbuoqc nyei, bun mbuo laanh mbuoqc laanh lengc jeiv yiem mbuo hmuangv doic. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonc zorqv norm juov daaih, dorh ziex Tin-Hungh liuz maengx nqoi daaih, bun zipv mingh nyanc naaiv beiv taux yie ganh nyei buonv-sin maeqv bun meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih, weic naaic cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonc zorqv norm zaanv daaih, yaac fih hnangv nyei dorh ziex Tin-Hungh. Liuz gorngv naaiv se yie ganh nyei ziangh, zuqc liuz cuotv daaih weic maaih meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih, weic naaic cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, duqv liepc jiez daaih naaiv donx singx hnaangx, yie oix dorh ziex Njoux Ziouv Yesu, zoux beiv fuqv haic ganh daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih, weic naaic cingx daaih jangx jienv taux yie.